Авалтан пыракан ака-суха уявӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ ӳкернӗ репортажра пӗлме пултаратӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑваш наципе культура автономийӗ облаҫ администрацийӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ уява кӑҫал та Раҫҫей ытти регионӗсенчен, Чӑваш Енрен чылай йӑхташ килме кӑмӑл тунӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх та ентешсен чи паллӑ уявӗнче Акатуйра савӑнма юратаҫҫӗ. Кӑҫал уява пуянрах тума Елчӗкпе Шӑмӑршӑ районӗсен администрацийӗсем пулӑшрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ куравсем, чи лайӑх фольклор ушкӑнӗсем илсе килчӗҫ. Эпир юрлама юрататпӑр. Ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр эпир. Питӗ савӑнатпӑр. Ну, кӑмӑл тулчӗ, питӗ килӗшрӗ пире ҫакӑнта ҫакӑн пек йӗркелесе пыни. Уяв программи маларахах пуҫланчӗ пулсан та ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура облаҫ кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов яппун посолӗпе Тоехис Кодзукипе килсен ҫеҫ уҫрӗҫ. Хаклӑ хӑнасене кӗтсе илсе ҫӑкӑр-тӑварпа, чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Пирӗн пикесем чӑваш ташшине чӗнсен яппунсен сумлӑ представителӗ хаваспах ташӑ картине тӑчӗ. Хӑй чӑвашсем ҫинчен пӗлнине, вӗсем чи илемлӗ уявӗнче пулма май килнишӗн савӑннине пытармарӗ Тоёхис Кодзуки. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ытти халӑх хушшинче пирӗн ентешсем чӑваш ятне чыслӑн тытса пыраҫҫӗ. Сергей Иванович Морозов ку тӑрӑхри тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ентешсенчен чи-чи хастаррисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Угаслова чӗмпӗрсем ялан хисеплесе кӗтсе илеҫҫӗ. Хисеплӗ Сергей Иванович, хисеплӗ, ӗнтӗ хисеплӗ пирӗн тус, посол Японии, хисеплӗ туссем, хӑнасем, пирӗн паян уяв, Акатуй, сире пурсӑра та уяв ячӗпе саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр, малалла та ҫакӑн пек пӗрле пулмалла пултӑр. Акатуй уявлакан пысӑк лаптӑкра тӑршшӗпе куҫ алчӑраса каймалла чӑваш картишӗсем. Вӗсене Чӑваш Енри Елчӗкпе Шӑмӑршӑ, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш районӗсем йӗркеленӗ. Мӗн кӑна ҫук кунта: чӑваш апат-ҫимӗҫӗ, тӗрри-ҫӗвви, ӗлӗк хуҫалӑхра усӑ курнӑ хатӗрсем тата ытти те. Кашни картиш умӗнче сумлӑ хӑнасене, кӗпӗрнаттӑра, яппун посолне, ЧНК президентне тата ыттисене те фольклор коллективӗсем кӗтсе илсе хӑйсем патне хӑнана йыхравларӗҫ. Хисеплӗ хӑнасене чӑваш шӑрттанне, чӑкӑтне, хуплуне астивме сӗнчӗҫ. Акатуйра тӗрлӗ куравсем ӗҫлерӗҫ. Ал ӗҫ ӑстисемпе тӗрлӗ организацисем хӑйсен чӑваш сувенирӗсемпе ӗҫӗсене сутрӗҫ. Уяври тӗрлӗ лаптӑкра фольклор коллективӗсем, Чӑваш Енри Асамат эстрада ушкӑнӗ хӑйсен ҫепӗҫ юррисемпе, хастар ташшисемпе халӑха савӑнтарчӗҫ. Ҫакӑн пек пурте пухӑнса хамӑр ача-пӑчасене ӗлӗкхи асатте, асаннесен йӑли-йӗркисене малалла тӑсса пырасшӑн. Эпир Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче чӑваш тумӗсем ҫӗлетпӗр. Чӑваш тумӗ патне интерес урӑхларах вӑйлӑланса пырать. Сцена ҫине тухма кӑна мар, хӑнана кайма, праҫниксене кайма вӑл кӗпесем ҫӗлеттереҫҫӗ. Чӑваш уявӗ кӗрешӳсӗр, юланутсемпе чупмасӑр, витрепе шыв йӑтса ӑмӑртмасӑр иртмест. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те ку вӑйӑсене илемлӗ йӗркелерӗҫ. Сюжета Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.